Deix naaiv yie ganh zoux พิเศษ naaiv lorqc. Sui. Kuv daic hnangv deix fun-ziu naaiv. Kuv daic hnangv. Kuv daic. Kuv nyanc liuz mbuo nyanc zoqc deix daaih daic oc. Kuv liuz aengx daic. O, jiepv bieqc ndeic aqv. Haiz mbiouh mv mbiouh nyei, oix zuqc bueix njormh maah. Nyei ga'kuv aqv. Can you get me a Mv nzengc lorqc, ndiev zanc maaih camv daaih. No, go put it over there next to Auntie Mindy. You want rice? Hnoi naaiv yie Sacramento oc, ziouc la'bieiv aengx mbaix mingh la'bieiv, yie daaih mborqv zuqc mbaix mingh, yie daaih Lexus. Lexus. Lui-houx maiv zuqc nzauh, Ziouv kouv maiv gamh nziex, wangc zuqc haaix nyungc sic, nyungc-nyungc ziouc benx zuqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv daaih taux naaiv se maaih baengh orn nyei. Lorz maaih deix siang benx daauh nzunc yaac daaih duqv taux nyei, lorz duqv buatc nyei. Hnangv gunv mbuo daaih duqv taux naaiv zaih deix nziouv deix oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc ninh duqv goiv hnyouv, oix jiex wuom nyei leiz gan longx meih Ziouv. Jiex lorz jiex daaih wuov ninh zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv guangc nzengc ninh nyei zuiz. Ziouv zungv ninh benx ziangh mienh yiem Ziouv, zoux Yesu zoux ziangh mienh, yie baengh orn nyei ninh seix tov Yesu zoux jauv daaih yie mbuo jiex meih ninh, dangc meih ninh jiex wuom nyei leiz tengx yie dorn, dangc meih ninh jiex wuom nyei leiz oc, dangc yie jauv daaih.